sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga La sisima rak manga mai si sude akaraja song ni raja donga sahuta. Ima pangatusiaku molo taringot tu Maria raja ima na kemalangan do. Sari matua manang nasor matua molo tonggo raja ima nakaning 2 minggu sebelum mata ni ulauni igokom ma raja ni hutaro raja donga tubu song ni tu suhut manggokon ima namar taringot lau pangoli anak pamuli boru tanggal nangai boto istilahnya ipapungu mamuse sada punguan ibahin ni ima bulan ama manang nabona ni hasutan molo adong pe hata tabahan namai ima na sependapat doa tu amang tu basi ayon alana iparserahat doa hami molo adong utik salah manang na kesalahpahaman manang na asing wakateku au minta maaf mak butima horas mak. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Amang si Hotang 01. Ya, terima kasih untuk Amang Basiha yang sudah menyempatkan waktu Amang untuk hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, berikutnya di sini mari kita dengarkan bagaimana pendapat dari Amang Andara Sky. Waktu dan tempat kita persilakan Amang. Halo Amang Andara. Izin host. Ya. Oke, ada orang suatu Amang Andara Sky. Kita kedatangan tamu yang baru naik juga, ada Amang Manulang ya. Horas Amang Manulang. Kemana Bu? Kemana Bu? Oke, izin Amang Andara ya, kalau Amang masih meeting, Amang mungkin boleh nanti setelah meeting naik lagi ke room kita ini. Saya ucapkan terima kasih untuk perhatiannya. Oke, saya tertarik tadi di sini ada salah satu pertanyaan yang diberikan peserta. Itu dari Amang Mr. N Pakpaan NTR 15. Amang itu menyatakan pada typingannya molo tonggo raja ikosikop doho si patu paona. Yang menjadi pertanyaan, doharwana ikon si patu pahon molo tu tonggo raja dohot patu pahon tu Maria raja. Terima kasih untuk perhatian dari para peserta kita yang di bawah. Oke, sebelum kita serahkan kepada peserta yang di atas untuk Amang Dobel, Amang Komburadat, Amang Desa Adat Ragi Hotang, Amang Royal, kita berikan waktu untuk Bapak Blue Hearts Manalo. Silakan Bapak. Ete bijana porang boy retar bigi, do bergin wo dison. Suaramu nape samar-samar do bigi. Bo barudan, lewat ke magana boru ma agak songona aja sauti udah nom. Karasian isun udah namporo. Oke, terima kasih Bapak. Mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Silakan Amang Boru. Ya, sesuai urutan. Oras biarkan tujuan iba lamangat semoga abe ada miatkan namangga dia mati di tong raja dia raja bodoh diakka pangarato atau diakka nama beda buat kita melalui ton alain am disuku-suku minang bos lima di patu pado pemihinang disuku-suku ni molo disod di tong raja
na badu-badu perjabaran inang Horza do mulu di Tonggораza sudido selain daripada upasuhut sudido itu raja turo Horza alai mula manon odolan tu pay dua ni suhut so kalahinam ramarang jala dakolan baguri ni si pangano di pasa nasida tu raja saat do bolo dihami di Tonggораza dina mangulaon sadaulaon ni Horza do pinggap panukunan jadi iko mardele do pinggap panukunan tu raja ni Horza natape dihami di songa piga marga ise mano di somar bariba horbo mahami antara ni si bagok ni pohani mulut tu si hubil marbari bahorbo mat tu di bangarra sumani bil marbari bahorbo ma tu raja sonak malila imana ngeda to kami diakka marpanukunan artina naulo di sinang hos mulut tu kolani ba penua yang nasiab dohot amang kubur nasiab bona pasugit dina mangula hono na laila binoto ma artina gianak ko nami pe manang anak ko na isyak ko taon gan tutu mangulaon ada songon na pinatorang ni amang tulak royal amang buluher do sudi na makaningan na mabay paddo kaning alana bulu betul nami di son na sianoni tuak kapangaratoan dang mungkin bu alana sabdak saparadatan molo dison holak khusus parhutan namion alana ngado siad di sana welu di pangaratuan jilam marbinoto me iba tutu ala sering iba diudang iba siap pay dua ni suhut manak siap kasuhuton di dia matutu diodolanna namar Tonggораza doho ria raja ala yang gonak kaningani mulu di ria raja hami iperia raja dan kaningani dia kana adong ma diulahun nakana hurang Roma raja diudang maun manibang jadi hira jarang go mudah-mudahan tak pala dong mulu di peria raja alana baik mau di Parbalohan baik mau di Tano Horza baik gudang maun baik dia karena masa dia kasonal na kurang pas tu pada datun ijo marazani Horza peria raja jadi lemang tusi mai betutu tang dohonok kuamang nasoni ulahum peria raja di pangaratoan ala do ibe siap pay dua manak sesut manak sut pay dua do di memang ulahun itu di pangaratoan alai lemang tusi mai bodolanna tu dia mapakeon itu tu hata Tonggораza dohot ria raja alai na manguhel mahita nuai dia tatonggo sarupai memio nakapio o mana mangido hita panuturion mangido hita siabona ni suhuton mana na ni raja na nang maulaw siulaw niba unang marasing tu akka ulaw sa paradatan Biotang maraja mana na yung ulaw no muna sonon ipatorang may siya pay dua ni sida dituturi raja mau sonon manabuhi alay pasto nilokon ni kuburada nakaring manang nabuhape marpangi dua cuhut alay dang mago siyan akan nang dihasoman ho kami di pada daton nami jadi atar songo lima inang hos di patuba do bulu dihami Tonggораza jala hipalui alana manabayaw sahoti molo ulaw sormatua ulaw sarimatua ulaw pamulibur panguliana dak Tonggораza dihami guarna
Ima tonggo saripe doho tonggo liat madak tonggo sahuta. Jadi dia madongat sahutana na biasa bakas nong organisasi ni nasida na neksubasan ni nasida na neng mangulahoni ido di tonggo ni nasida dang doho raja mulu pamuli boru do panguliana sari matua do sor matua alai molo di ulau ni horja songon na panako saring babai tugu dia mana neng ulau ni no do horja ba ima nadong dihami tonggo raja tersongoni menang hos mau liate asa pinatape matulongan ba mangugal metu tua sabinoto lam dia kepada dato nadong diluat akan natangan ibe mau liate oras. Oke, terima kasih Amang Boru. Berikutnya di sini kita sapa peserta kita ya, Amang Gultomar. Kita sapa peserta kita ya, Amang. Sebentar Inang, sebentar kita mute dulu Inang ya. Sebentar. Tersongkot. Oke, berikutnya kita sapa peserta kita yang baru hadir, ada Amang Gultom Marganya dan Amang Empakpahan. Terima kasih Amang untuk typingannya ya yang membuka semakin luas lagi pembahasan kita, dan ada Inang Bunda Ratu ya. Terima kasih telah hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, sebelum kita sampaikan kepada Amang Royal Sinaga dan izin juga kepada Tulang Kombur Adat dan Amang Dobel Ringgo, kita berikan untuk Amang Gultom Marganya untuk memberikan tanggapan mengenai tema kita yaitu Tonggo Raja dan Maria Raja. Silakan untuk Amang Gultom. Halo Amang Gultom. Halo. Halo, Amang Gultom. Izin Amang, diangkat aja dulu Amang teleponnya Amang, nggak apa-apa. Oke. Iya, terima kasih juga untuk Inang Bunda Ratu ya. Oke, sebelum kita serahkan kepada Inang Bunda Ratu menanggapi, kita berikan untuk Amang Mr. N Pakpahan. Silakan Amang. Horas, shalom. Mau siap Karawang asal Sikalang. Jadi nak woto daun Tonggo Raja diujuk aja teh nang ate. Nauli. Molo diujuk, molo na dihamio Tonggo Raja hera-hera sono mamang inang. Ba nama rumulao di si donga sahuta donga tubu ma na mar Tonggo Raja. Molo ulo diujuk. Alai imana panguli anak. Molo pamuli boru imana tetua tong marlas marohani raja ala dapuk sinamuk memana tutu pamuli boru iba emma warna Maria Raja ipe tonggo holan namar donga tubu donga sahuta ima molo diujuk na huboto ama inang di hutan Amion. Jadi dang pola saha tu horong ni akka raja ni hula-hula doh akka raja ni akka tulang. Jadi molo di Tonggo Raja nang songoni di Maria Raja. Jadi molo di uleon saur matua. Kebetulan nau di huta uleon inang di Sidik Kalang. Molo di hutan nami di Sidik Kalang. Molo saur matua warna Maria Raja ma. Maria Raja do hasuhuton ala ngasahat tututang yang nyaka hula-hula sahat tu adupan ni Tuhani Maria Raja. Jadi molo di hutan nami di Sidik Kalang inang naga bina mangulahoni namar donga tubu ma doho donga sahuta.
Jadi dan pola saat tu orang di hula-hula. Hola bagi berita nama hula-hula. Alana songonon, songo kami di sini kalang, tentu hula-hula nami akatulang nami dodo. Tang nagabibu bihalaki ro mengulahun di Tonggorajai. Jadi dibuat kesimpulan molo di hutan nami dan masa beri paroho takka hula-hula do akka horong itu ulang. Jadi ahana diputus raja pada saat di Maria Raja dulu sorma tua las ido ulah ni mersugut di ulah nujuk nai di ulah ada na. Dan bui be si olengoni molo diolengi ba muruk ma raja ni akka raja ni donga sahuta di leur raja ujuk Maria Raja di sorma tua turu-turu di Spangano molo di hami di Bona Pasugit di pasaha mai tu donga sahuta do ala donga sahuta mana mangulahonon di ulaon ada na di mersugut niare. Jadi namar donga tubuh ma na pasahat tono tu donga sahuta molo ulaon sauruma tua. Alai molo di ulan di manugu nei molo mabo sigaga du de mana di pasahat mau tu nomor donga tubuh di saksio nak donga sahuta ma. Jadi hola masa siho donga sahuta na mangulaon nomor donga tubuh. Imana waktu si inang masalah ulaon Tonggorajai do Maria Raja. Tonggorajai dulu nujuk di paranak martonggo Maraja di si bohama asaringgan ulaun na mersugut lau menggarar utang tu horong ni parboru. Molo parboru Maria Maraja tu alang ada tu horbinasida balas songonima satorusna inang. Imana waktu si kebetulan au na mengulahono di daerah Kabupaten Karawang mohon baru asal sirik kalang. Jadi sian asal hubungan tu duson. Memang imana masa di hutan Namion. Mulia tema jadi molo sah musia di hutan Namion inang di Karawangon. Molo adong ulang nasa hormat tua sudah berpungu. Doh akatulang hule-hule. Alai memang bahamar konok gua usah sirik. Au ngasah tu son. Sida badi si ni jungjung langit bayi si mabumi ni pijak. Bani hutan. Memang hera-hera songono nang kono gua usah sih. Oke, terima kasih untuk Amang Pakpahan. Kembali lagi kita ingatkan untuk seluruh peserta, ini adalah room edukasi. Amang di sini adalah pendapat daripada orang tua kita, tidak ada yang kita salahkan ya untuk pendapat, karena itu mereka informasikan karena itulah yang dilakukan dan mungkin itu yang dipahami untuk setiap orang tua kita. Terima kasih untuk seluruh peserta di bawah yang telah menyaksikan. Oke, berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Royal Sinaga, tapi kita sapa dulu Amang Ara Amata Raja. Horas Amang. Horas nabor. Oke, silakan Amang Royal Sinaga. Halo Amang. Horas, terbagi Ya. dong. Horas Amang, terbagi. Suku-sukuni nakingate. Ahado si Patu Paon di Tonggorajai itu teh suku-sukuni. Ida Amang Royal, ahado si Patu Paon molo tu Tonggo Raja, ahado si Patu Paon molo tu Maria Raja. Mau lihat tema Ya. Maralis Maiba ya doan niba hata Tonggorajao doh ri raja-rajaon ulaun ni na dua-dua ulaun ni raja luluan ni natorok Ya. molo tapak te Tonggorajao nungai tapak tapok dohita asing lada ngasik si haporna imana kaningani narsingo hupang ulahon ni Tonggorajai nung atakas si hatahon dongan na dulu na iba pe sapat tapok do ini hatahon ni dongan lumumi mamang desada tuak songon ni do amang kopur sapat tapok do iba di siama alai si do honon di parserahanon dang boy be songon na daw ulahon di Bona Pasuguti laus ihalasok kami na manungay padohani Tonggorajai say matua hulaon
las niroha hupak kehami panguli anak pamuli boru. Atong hati hai iulau ni Tonggorajai. Las gabe parmargau ni nama dohok raja ni boruna laus inama gabe urak ni ada ni nasida. Isada sada marga laus inama bius ni nasida. Dang boy bedo honon gabe huta manak pedoka sahuta na gabe manot tuhon sada sada ulaun. Molo di parserahanon las margai nama manot tuhon ni ulaun na taringo ipar margaon ni nasida. Nung ngagudang binere ki parserahanon molo ulau Tonggorajai ipatupa dang harwadong benyan pinaroha hubbe di patupa dak piga be marga mangulahom martudu-tudu si panganon iulau Tonggoraja. Olo nama holan mar si panganon lape butih alanya sanidok songoni ala di parserahano saya di pamasa do gudang martolu dari ina martolu ina ma manakpe itik kina marata sinamoti isi nama diulah Tonggorajai alena nalido disinakaning Tonggorajai mabuhul ya kapartikian nalahu mangulahu sada ulaun isada sada marga ima Tonggorajai molo pe adong mangulahon martudu-tudu si panganon iulau Tonggoraja ia sida na marhahamaranggi doi laos ina marhahamaranggi ma mangadopon tudu-tudu si panganon ni ba molo anggi dolina do bona suhuton tarean ba upasuhut hok mayan non di bona suhut hera songoni ma pinaroham molo ipatupa yaka parjabaran di Tonggoraja alai molo hatiha maria raja ulau saurmatu tua di parserahanon natulu raja ni tutur isiro saluhu naniadu pad do di patupa di sii Relau saluhu do rajai mangadopon tudu-tudu si panganoni molo di saurmatua la semula humbana hasuhuton bona hasuhuton mamasagi ho parjabarani sesuai doh nani otangna sesuai doh nani otangna manungain iulau saurmatuai isima asida ma bona suhutima pasahat toni huwa saatanna jadadak pola ma digorahon ala jabar ni adupan nakkaningani dada pola ba dia gorahoni itik kisub marsi panganoni ipasaha mai huwakkaha saatanna hera songoni na manunga di parserahanon alena nido disi dan pola nagabe mga bati ba song padok ni dongan nak napamasa di bona pasugit dengan ditordahon alai ima horwa di parserahanon nung ngabe maragam marsibuan ada nasyakutan nabi nama ujung nai pasada madati namasa di parserahan songoni ma pada nak kaningani iulau Tonggoraja do ria raja dia do sipatu paun mamereng ia kapar margauni ma uliwa Tonggoraja ipatupa ya kapar jabaran na uli tukbe adong ngakamargai dang ipatupa be di parserahanon marhite tudu si panganon tong dora uli songoni ma pada po siani ba pinatape ma tuhos molete ma. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Amang Royal Sinaga. Ada orang so tapasaha dupi partikiat tu Amang Gultom tu inang bondar ratut dohot tu Amang Ara amat taraja tapasaha ma partikiat tu tulang niba ima tulang kombur adat Batak. Silahkan tulang. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.